Ziang ruangah kan piangthar thei lo? Kan pianthar thei lonak san panga in Pathian rinsan in kan rel ding. A pakhatnak ah fel hmaisat, ṭhat hmaisat ih thar kan tum ruangah, pianthar tumin kan minung lamin fel hmaisat, ṭhat hmaisat tumin kan zuam ciamco ṭheu ih kan fel kan ṭhat thei cuang lo tikah kan bei a dong ṭheu. Kan fel kan ṭhat hmaisat ruangah rundammi kan si lo ih kan fel kan ṭhat hngak loin kan fel lo cingin, kan ṭha lo cingin kan sual lai ah rundammi kan si. Rom bung 5 cang 8. Sikhalsehla Pathian in ziangtlukin so in duhdawt ti cu a langter. Misual kan si rih na cingin kan hrangah Khrih cu a thi. Hitawkah fiangten kan hmu. Misual kan si rih na cingin, asilole kan sual lai ah rundammi kan si. Tu rori khalah kan thinlung cu a sual keel in a sual lai, a ṭhat lo keel in a ṭha lo lai, a tenum keel in a tenum lai, a hamṭam keel in a ṭam lai, a nahsik keel in mi a nahsik lai, a huat keel in mi a hua lai. Hi dinhmun ah kan ding lai cingin kan fel kan ṭhat hngak loin in rundam mai a si. Kan Pathian thangṭhat in um seh. A pahnihnak ah kan sual sal ding kan phan ruangah khua pakhat ih camping kan tuahnak ah rundamnak thu kan zirh rero lai ah tlangval pakhat thu ka sut. "Na piangthar maw?" ka ti. Cuih tlangval cun, "Tuah cun thar ka ti ngam hrih lo. Christmas tla rung thleng ta sehla, cumi hnu lamah," a ti. Hi tlangval hin hmailam ih sual sal ding a phan ruangah rundamnak thu a cohlang ngam lo. Rundamnak thu hi a hnangampi thei lo. Hmailam ih kan sual sal ding kan phan ruangah kan piangthar thei lo. Bawi Jesuh Khrih ih in rundam tikah kan sual sal le sual sal lo dingah a buai hrimhrim lo. Ka sual sal lo ding, ka tlu lo ding, thianghlim tein ka um ding, rinum tein ka um ding na ti thei si len ka lo rundam ding, tiin thu in kamter hrimhrim lo. Duhdawtnak in kan suah hlan khuapi ah Calvary Cross ah in rak rundam zo a si sawn. Cuih in rundam zonak cu zumnak in kan co a si. Hebru bung 10 cang 14, voikhat raithawinak in sualnak ihsin a tlenfaimi pawl cu kumkhua mi famkim ah a tuah. Hitawk ih kumkhua mi famkim in tuahnak, kumkhua daih ngaidamnak hi ziang sual ihsin kan ti si len, Adam cithlah kan sinak sual, Pathian a ngaidam thei lomi sual man thihnak, hell in thlentu ding sual ihsi ngaidamnak a si. Kumkhua daih in ngaidam zo ruangah cuih kumkhua daih in ngaidamnak a zumtu hrang hrimhrim ah hell kan tlaknak ding san a um hrimhrim lo. Kan tlu sal pang, kan sual sal pang a si khalen hell kan tla hrimhrim lo ding. Cuti ka ti tikah kan tlu sal ding, kan sual sal ding ka tinak lam si loin kumkhua daih ngaidamnak kan co zo ruangah hell ram thawn kan pehpar nawn lo. Hell ram hrimhrim hi kan tla nawn hrimhrim lo ding ka ti duhnak a si. A pathumnak ah kanmah le kanmah theiawknak sual ruangah rundamnak thu kan ngaimi kan vun thei fiang ih ka piangthar vun ti kan tum veten mi huatnak, mi nahsiknak, zu duhnak, sual tuah duhnak a phunphun a neih lai kha mi piangthar nun cu a thianghlim hi vek a si ve lo titu kan sungah kan nei. Cuih kanmah le kanmah theiawknak sual ruangah ka thar vun ti ding kan ngam sal lo ṭheu. Hiti vek ih kanmah le kanmah theiawknak sual sal ih kan taannak hi Jesuh Khrih ih thisen hnaṭuan kan theih fiang lo ruangah a si. John cakuat pakhatnak bung 1 cang 7 ah Fapa Jesuh Khrih thisen in kan sual hmuahhmuah a kholhfai ṭheh ti kan hmu. Hitawk ih sual kholhfai thu kan hmuh kan theih tikah hi kan thinlung sual hi Khrih thisen ih a kholhfai mi ah kan ruat ih a fai cuang lo tikah kan buai sal ṭheu. Jesuh Khrih thisen ih a kholhfai mi hi, hi kan thinlung sual hi si loin sual in titu Pathian thinlung ih kan sual sawn hi a kholhfai mi a si. Cun Pathian thinlung ih kan sual Khrih thisen in in kholhfai sak zo ruangah Pathian in kan thinlung sual lai cingin mithiang ah in pom, thisen zarah thiam in coter zo. Rom bung 5 cang 9 ah thiam in coternak thu kan hmu. Curuangah kan thinlung sual rero lai cingin Pathian in thisen zarah thiam in coter zo. A thinlung ih kan thian zo ruangah mithiang ah in pom zo a si. Kan Pathian thangṭhat in um seh. A palinak ah maifelnak ṭhatnak ih van kai kan tum ruangah maifelnak ṭhatnak ta rori ih van kai kan tum ṭeuṭeu ruangah kan fel caan ah van kai dingin kan ruat aw. Kan fel lo caan, kan sual caan ah hell tla dingin kan ruat aw lala. Vanram hi kan felnak ṭhatnak ih kai a theih hrimhrim lo. Daan thlunnak khalin kai a theih hrimhrim lo. Rom bung 3 cang 20 ah, ziangahtile zohman in daan thlun tahratin Pathian hmaiah thiamconak a ngah thei lo ding. Daan ih hnaṭuan cu minung an sual theihternak lawng a si. Daan ih hnaṭuan cu minung an sual theihternak lawng ti kan hmu. Curuangah daan thlunnak hrimhrim in van kai a thei lo. Bawi Jesuh rori khal in John bung 14 cang 6 ah, keimah cu lamzin le thutak le nunnak a si. Keimah hnen ihsin siar lo zohman ka Pai hnen an thleng thei lo, a ti. Van kan thlen theinak dingah cun Jesuh kan ṭul. Curuangah John bung 3 cang 16 ah Pathian in leitlun a duhdawt zet ruangah a Fapa neihsun a pe ih zokhal amah zumtu hmuahhmuah thi loin kumkhua nunnak an co ding. Van kan thlen theinak cu rundamtu Jesuh Khrih zumnak pakhat lawngin a si. Kan tuahṭuannak in a si lo ih, kan fel kan ṭhatnak in a si lo ih, rundamtu Jesuh Khrih zumnak pakhat lawngin a si. A panganak ah kanmah in thar tum dan a phunphun kan neih ruangah nahsimnak neih nawn lo, mihuatnak neih nawn lo, zu duhnak, sual tuah duhnak hrimhrim nei nawn lo, thlarau ih khat ih thar kan tum. Kan mailam danglam ciamco kan tum ṭheu ruangah kan thar thei lonak san a si. Asile ziangtin kan piangthar thei ding? Pianthar timi cu ziangvek a si? Nang mailam ih thar tum dan a phunphun na neihmi pawl kha hlon ṭheh awla Pathian in Jesuh Khrih ah thiam a lo coternak, mi fel le mi thianghlim ih a lo pomnak kha, aw, hitin a si maw, tiin zum mei awla Pathian Thlarau in na thlarau ah a lo pehzom ding ih fa sinak a lo fiangter ding. Cumi fa sinak na thei fiang aw asile piangthar na si. John cakuat pakhatnak bung 5 cang 10 ah zokhal Pathian Fapa a zumtu cun amai sungah theih awknak a nei. Cuih theih awknak cu Pathian fa ka si ti theih awknak kha a si. Rom bung 8 cang 16 ah hiti ih kan au ah hin Pathian ih Thlarau in kan thlarau a pehzom ih Pathian ih fa kan sinak kha a fiangter. Pathian fa kan sinak a fiangter. Rundamtu Jesuh kan zum tikah Pathian kan parah a lung a awi ih a Thlarau in kan thlarau in um pehzom ih fa sinak a fiangter. Cuticun Pathian fa ka si ti theih awknak kan nei. Cucu, cuih theih awknak cu piantharnak kan timi a si. Pathian in thu kan zate hrangah thluasuahnak pek zet hram seh. Amen.